Häädemeeste kirik, kivikirikuna, kus viibime, on ehitatud 1874. Aastal, nii et tegemist on ühe kõige uuemaga Eesti ala kihelkonna kirikutest. Kihelkonna õigused saadi 1862 ja see kirik pühitseti siis vana kalendri järgi 29. Septembril ehk Mihkli päeval, ehk siis seega ongi tegemist peaingel Miikaeli pühendatud kirikuga. Ja meie luterlikes kirikutes tihti, kuigi enamikul neist on olemas need ajaloolised pühendused, kas siis evangeeliumi sündmuse või pühaku järgi, ei ole tihti näha neid sündmuseid sellisel kujul otse kujutatuna, aga siiski siin Häädemeeste kirikus me võime altari ja kantsli põhja poolel näha sellist modernsemat ikooni, kunagise koguduse õpetaja Henri Pahapilli poolt 1990. Aastatel maalitud peaingel Miikaeli kujutist. Kiriku altar on samuti siis ehitatud ilmselt umbes kiriku valmimis ajal. Altari seini ja altari maal on pisut ilisemad 1880. Aastatest ja altari maal on üsna tüüpiline ka Eesti alade rannakirikute altari maalina, ehk siis Jeesus päästab Peetruse veest välja, kes puuduva usutõttu on hakanud Galilea järve voogudesse vajuma. Noh, ilmselt on tegemist sellise kogemusega, mis rannaäärsel rahval, kelle elatis väga paljus sõltus ära kalasaagist, vähemalt hooajati. Oli aktuaalne kogemus nende elus, kui nad olid läinud merele tormi käes olnud, palvetanud, olid kogenud eluga pääsemist tormist, siis see kogemus võttis kujuga nendes altarimaalides. Aga antud altarimaali puhul muidugi tuleb tunnistada, on tegemist taas sellise huvitava teekonnaga, et pilt ise ei ole mitte midagi originaalset, see on saksa kunstniku Valtari maali repro, võiksime öelda. Kui tänapäeval tehaks selliseid maale arvutiga, siis tollal maaliti täpselt käsitsi maali, aga oli keegi härra Rämsei, kes elas Londoni linnas või seal piirkonnas ja kohalikud meremehed, kes siis oma puulaevadega tegid juba pikemaid sõitusid 19. Sajandi lõpul, otsustasid selle maali, olid selle leidnud Londonist ja otsustanud selle vääriliseks siia kirikusse tuua 1883. Aastal. Häädemeeste kiriku kantsel on üsna kõrge ja sellel on ilmselt olnud praktiline eesmärk ehitamise aegu, kui inimesi kirikus oli ka rohkem ja osad neist viibisid siis nii-öelda ülemisel korrusel kiriku rõdualal ja osad allpinkides, et siis oli kuidagi viisi kompromissina vaimulikul võimalik olla kuuldav, nähtav mõlemale osale sellest kogudusest. Praegusel ajal me kasutame kantslit ka praktilistel põhjustel harvemini. Üldiselt oleme selle reserveerinud kiriku kõrgetele hierarhidele, kelle ameti kehastuvat evangeeliumi kuulutamise autoriteeti kõrge kantselästi näitab, näiteks kui piiskop või praost külla tuleb, aga muidugi näiteks jõulude aegu ja teistel puhkudel, kui kirikus on nii-öelda mõlemal korusel üks jagu inimesi, on see ka kohalikule pastorile paslik paik kuuldavuse tõttu. Kiriku orel on 1884. Aastast Mülverstedti töökoja toodang, mis umbes samaaegselt valmistas põhiliselt siis Liivimaa kubermangu aladel üle 20 oreli, vähemalt Eesti alal. Ja teiselt poolt oli sellel orelil huvitav pühitsemise aastapäev. See oli pühitsetud siis küll vana kalendrigi 24. Veebruaril nõukogudaegsetes koguduse kroonikates ja aruannetes võime näha märkeid, kus on siis nii-öelda kirjutatud läbi ridade, et oreli aastapäeva pühitsemiseks tuli rohkel arvul kirikulisi kirikusse kokku 24. Veebruaril. Aga mälestustahvlid, mida me näeme altari kõrval seintel, on märka sellisest oikumeenilisest koostööst enne oikumeenilise liikumise levimist Eesti alal. Originaalid, praegused on taastatud reprod, olid siis enne Eesti Vabariigi esimesel perioodil 1923. Aastal püstitatuna üleval täpselt samasugustena nii siin kui Häädemeeste Issanda muutmise õigeusu kirikus. Nii et mõlemad kogudused mälestasid oma langenud poegi koos, nii et seal on läbisegi nii luterlaste kui õigeusklike nimed ja mõlemas kirikus on nad meenutatud.